Nous sommes les plus connus. Nous sommes pleins de légendes. Nous sommes emblématiques. Nous sommes les superstars du caillou. Sur les îlots, dans les forêts ou dans votre télévision, ils sont partout. Tout le monde les connaît, les Calédoniens comme les touristes. Normal, on les retrouve même sur nos billets. Et ce n'est pas pour rien. Endémiques et plutôt rares, ils ont mérité une place de choix parmi les animaux du pays. Comme la perruche d'Ouvéa. Savez-vous qu'il existe un point commun entre la perruche d'Ouvéa et une star de la musique? Tous les deux ont des fans et des gardes du corps. Cette perruche, reconnaissable à sa petite houppette sur la tête, ne vit que sur l'île d'Ouvéa. Avec ses six belles couleurs et son petit côté joueur, elle a gagné le cœur des tribus de l'île, qui prennent bien soin de la protéger. Une vraie mascotte. Autre animal fétiche du pays, dont on oublierait presque qu'il est très venimeux, c'est le tricoreiller. Le tricoreiller est-il aussi endémique à la Nouvelle-Calédonie? Il y a trois espèces de tricoreillers sur le caillou, mais une seule est endémique, le fameux serpent noir et jaune. Même s'il passe une grande partie de sa vie à bronzer sur nos plages, c'est aussi un très bon nageur grâce à sa queue aplatie, bien pratique pour se nourrir en mer. Peu de chance qu'il croise un autre excellent nageur caché dans les profondeurs, le nautile, qui offre parfois son profil élégant à la vue des plongeurs chanceux. Le nautile, c'est un coquillage? On ne dirait pas comme ça, mais le nautile est de la même famille que les poulpes, sèches et calmars. C'est un céphalopode, avec une coquille externe. Plus petit que ses cousins vivant dans tout le Pacifique, le nautile calédonien ne vit nulle part ailleurs. Mais s'il fallait ne retenir qu'un seul animal emblématique, ce serait bien sûr le cagou. Petit oiseau gris qui ne vole pas et qui aboie comme un chiot, c'est l'animal chouchou des Calédoniens. On le voit partout, sur les pièces de monnaie, les logos, les t-shirts. Il a même eu sa propre série à la télé. À plumes ou à écailles, sous leurs coquilles, sous leurs ailes, ces superstars sont les symboles éclatants de l'incroyable richesse de nos si beaux animaux. Alors, prenez soin d'eux.